Ok, bonne. Dormi, réapprends-vous. Où en vais? Mi esperas que tiu viro tamen moviĝis de tiu loko. Jes, nu ja, pli malpli. Ve, mi ne trafas tiun. Oh, ne, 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 mi ancora ne havas tiun specialan. Nu, mi diru senpagan armilon, ĉar mi ne bezonas uzi kuglojn por ĝi. Tio signifas kompreneble ke oni povas nomi tion senpagan. Mi ne scias kial mi faras tion. Mi havas sufiĉe da kugloj kaj ne tiom da vivo. Kial mi havas mi aŭdas la sonon, la bruon de viroj kiuj batas iun. Eble ili batalas sub mi contra unu la alia. Tio bonus por mi. Do, ok. Mi prenu momenton de tranquilezzo. Kai mi trovu la sago jornetoi. Yes, jen, ili batalas contra viro. Do mi povas helpi la viron. Yes, bone. Ĉu estas aliaj? Nu, mi simple iru al la pordo ĉi tie. Ve! Ok, kontraŭ tiuj ĉi diabloj ĉi tiu armilo tre bone funkcias. Fakte. Bone. Kaj 30, kaj nun mi havas 24, do mi perdis 6 pontojn da vivo. Mi ne scias ĉu tio bonas aŭ ne. Saluton. Ankaŭ vi povas trafi min. Ve, multe tro bone fakte. Kaj ŝajne ili ja povas eniri tra la fenestroj, ĉar tiu diablo ankoraŭ antaŭe ne estis tie. Ok, do nun mi havas nur 12 vivpoentojn, do mi devas esti tre atenta kaj zorga kaj unue provi resanigbotelojn. Do mi faris tion iomete. Tio sufiĉas. Oh, estas pafanta viro tie. Provu alproksimiĝi ĝin de malantaŭe. Ve, vi venkis kompreneble kontraŭ tiu alia viro, sed tam kaj eĉ ne perdis tiom da damaĝo ke mi povis mortigi ĝin en unu pafo. Do tio malbonas. Ok. Mi ne scias ĉu mi iam uzos tiun torĉon, sed ne gravas. Eble. Ok. Ok. La venonta etapo estas ĉi tiu. Nu, mi uzu ĉi tiun armilon kaj iom da ĉi tiu. Bone. Do, jen estas aliaj viroj kaj mi havas momenton da trankvileco, do mi povas kontraŭbatali ilin nun. Ho, mi hazarde mortigis tiun alian. Kaj jen la virinoj. Ĉu mi povas provi ĉifoje? Eble per ĉi tiu armilo. Ve, diablo distris min. Ok, nu mi trafis ilin unu fojon, tio sufiĉas. Ĉu mi jam ŝaltis la ŝaltilon? Mi pensas ke ne, ankoraŭ ne. Prave. Nun ja. Kaj mi iru ĉi tien, jen. Kaj tiun viron mi jam mortigis. Oh, estas diablo, ĉu ne? Iu pafas al mi? Jes. Oh, jes. Mi scias kiu tio estas. Estas tiu en ĉi tiu ĉambro. Bone.
Ve. Normale ĝi restas supre, do mi povas facile mortigi ĝin, sed nun ĝi malfermis la pordon kaj mi estis ĉirkaŭita kaj perdis multe da vivpointoj. Oh, estas virinoj tie. Jes, mi preskaŭ estis trafita. Do, bone. Nun mi povas eniri la verdan pordon. Saluton. Mi ne zorgu pri vi. Kial mi estis trafita de tio? Tio ne havas senson. Ok. Mi eĉ ne pensis pri tio, ke estas ma... bone. Mi eĉ ne pensis pri tio, ke estas peleante tuj malantaŭ tiu pordo. Yes! Mortigu ĝin. Yes! Bonege. Ah, mi volas eniri ĉi tien. Yes. Nun estas danĝera situacio. Ah, tiu viro ofte estas la problemo. Ok. Ah, mi aŭdas ion. Ĉu estas diablo malantaŭ mi? Mi pensas, ke de tempo al tempo ili faras tiun bruon, eĉ se ili ne tiam atakas min, sed sonas kvazaŭ ili faras tion. Eble povas tamen esti, ke estis tiu diablo kaj tiu ja atakis min. Mi ne scias. Ok, do estas batalo denove. Mi aŭdis tion. Ĉu estas sago Johaneta ankoraŭ, aŭ ĉu mi jam mortigis tiun? Ne, estas ankoraŭ unu. Dankon, viro. Ok. Mi iru al la pafarko. Ok. Ne, mi ancora devas uzi ĉi tiun. Bone. Bene. Preskaŭ certe mi perdas malpli da damaĝo da vivo tiel ol kiam mi uzas mian ĉi tiun armilon. Nu, ok. Mi havas la pafarkon kaj mi devos havi nun la verdan ŝlosilon. Ups. Bone. Ĉu tiu viro trafis min de supre? No, mi ne plu havas la normalan flavajn kuglojn, do mi uzas ĉi tiujn, sed nun mi ja denove havas tiujn. Ok. Ah, estas pafanta viro sube, mi pinkelas. Eble mi povas sekure mortigi ĉi tiujn de ĉi tie. Ĉar lastfoje mi tamen prenis iom da damaĝo de la viroj, eĉ se mi jam havis la pafarkon. Do nun mi havas momenton por sekure mortigi ilin. Do mi scias, ke estas iom malpli interesa, se mi ludas ĉi tiel. Sed... Ups, ancora estas tiu... Ah! Kial ĝi prenas tiom da... sagoj? Mi pensas, ke mi trafis tiun almenaŭ tri fojojn, eble kvar fojojn, antaŭ ol ĝi mortis. Mi ne scias kial. Kaj mi ne akiris la... Ĉu vi estas morta? Jes. Mi ne akiris la... ŝlosilon, do mi reprovu tion. Ups. Jes, bone. Mortu. Oh! De tioj estas la pordoj, kiuj malfermas de la alia flanko. Fakte. Jen, en la angulo. De tial aspektas kiel... Uh...
aquí al que al secreta pordo do mi faru ĉi tiujn du etajn ĉambrojn. Jen devas esti pli bona maniero por venki tiun diablon, sed mi ne scias. Kaj nun estas tien, mi credas. Yes. Mi ne volas ke tiu pafas min kiel lastfoje. Kaj mi iru. Nun mi ja atentu pri la saga Johaneto. Ups. Finfine, tio costis tro da sagoi. Ok, estas diablo tie, se mi povas venki ĝin per mia pafarko. Oh, bone. Do, sago Johaneto, batalu kontra tiu viro. Yes. Jen, nun mi povas venki ĝin. Ah, oh, tio estis eraro. Ah, oh, tio estas bona. Tio estas pli proksime kaj mi povas pli facile eviti ĝin ĉi tiel. Jen, tiu mortis. Eble mi allogu tiun iom pli proksime. Pli proksimen. Ne. Jen, okej. Okay. Bone. Ok. Jen mi estas denove en ĉi tiu koridoro. Do estas pafanta viro ĉi tie. Bone. Kaj alia pafanta viro ĉi tie. Ĉu ne estas pafanta? No, eble ne. Do. Ĉu iu venas? Mi havas la ideon, yes. Ancora venas. Diablo. Fek. Ok, mi... Oh, ve. No, mi ne prenis tiom da damaĝo. Mi pensis ke mi prenis multe pli da damaĝo ol mi faris. Ok, do mi nun iru tra la pordo ĉi tie. Unue mi kontrolu la sekuran pordon. Nu la pli mal pli sicuram esa pli la cuglo ci tie. Ok, ancora mi ma trafis kelkajn. Yes, bone. Ok, yes, saluton. Mi scias ke vi estas multaj. Ok, venu. Eble kontrabatalu unu la alian iomete. Ok, mi devas zorgi pri ĉi tio, ke mi devas eviti, ĉar lastfoje pro tiuj bareloj mi ne povis bone eviti. Jen estas Girino kaj Sago Johaneto. Ĉu li povas veni iom pli proksime? Pli proksime? Pli bonas iri ĉi tien. Saluton. Vi estas timigaj. Ah, mi maltrafis per la granda sago. Ne. Yes, bone. Tio sufiĉas por tiu. Ankoraŭ estas alia. Du aliaj. Trafis, mi pensas ke tiu mortis. Tiu ancora ne. Ah, ja, mi atendis ke tiu trafus, sed ne. Ke tiu trafus. Ĉu nun ili ĉiuj estas mortaj? Mi pensas ke jes, sed mi nur havas ok sagojn nun, do mi uzu ĉi tiun armilon iomete. Bone. Kiu trafis min?
Mina Shadows Tion. Y trafis min tre forte. Pese tiel, tiel varme, ci hodiaŭ mi ŝvitas iomete. Ok, do estas sago ioneto. Kaj estas alia. Faris bone sed ne plu. Yes. Yes, bone. Mi pensas ke hasta alia sago ioneto eble supre dextre. Mi kontrolu. Yes. Ĉu estas virino tie, kiel lastfoje? Mi pensas ke verŝajne ne, ĉar mi jam mortigis tri ĉi tie. No, estas alia diablo denove. Mi ha morti visti un. Yes. Ci ti ami povas mortigi tiun. Kvankam mi ne plu havas multe da sagoj. Do mi esperas ke tio ĉi sufiĉos. Ĉu ĝi estas morta? Verŝajne ja. Estas du pafantaj diabloj. Eble nu. Eble mi uzu ĉi tiun por tiuj. Estas pli facile trafi murojn per ĉi tiu armilo, do se estas mallarĝa truo tra kiu mi devas pafi, pli bonas uzi la alian armilon. Mi devas trovi tiun kvaran aŭ trian, la bluan armilon, la armilon kun la bluaj. Ve, ok, mi nur havas tri kugloj tiaj. Kuglojn tiajn kaj du sagojn, do nun mi havas kelkajn problemojn. Oh, ve mortigu, mortu, mi diru. Ok, mi trovis multe da ĉi tiaj kugloj, bonŝance. Ok, estas aliaj monstroj ĉi tie. Mi daŭre moviĝu. Estas virino kaj pli da sagoj, bone. Saluton, ĉu mi rajtas preterpasi dankon? Saluton. Ne. Ok, mi uzu ĉi tiun. Por kontrabatali ĉi tiujn du. Ve. Tamen mi mortis. Estas tro mallarĝa loko. Ok.